Lamsogo Tripuri Korango Ahino Hai Kaponi Tripuri Tahokte Bukuro Tripura Hastini CM Biplop Kumar Deb Ahino Hai Alert Klai Tweet Klai Sajao Kwa Ahino Hai Tripura Haste Wo Positive Case Ahino Hai COVID-19 Ni Paijo Kwa 17% Ba Kok Borok Bai Sana Thang Kangkai Khorok Chi Dok Ahino Hai Coronavirus Positive Manjao Kwa Ahino Hai 86 Battalion BSF ni simin jago ni bisingo khorok ni hingkangke phatar haseo thangjak tei khorok ni hingkangke recover ungjak ukoktomano update khlai saka CM Biplop Kumar Deb 9 May ni dam chi tamphuru eba 10 PM tamphuru update no ruo abo bai khlaino Tripura hasteo tabuk bebagri 132 coronavirus manjakna positive sokpai ka hani sung jotono saimangkha Fighting ki 9 many India ni update no besung kisanai nele ani India ni update bo ai no hai sani sal belai no barimang tongo pia ba komi man ke kurei a bisu tabuk sak jora tri barot ha kotoro manjana ke 62,521 te a jagao thika 2089 tabuk sak jora be bagai barot ha kotoro thika a bisingo positive ungai je recover ungai man kasanai rok ngkangke 18,672 bebage hamui bachaka khaponi Tripurita hoktai bukurok obaino belaino kirma singsa angai tangkha barot ha kotoro obo bai hai klaino dumuno thangi tangkha ke mas bai thak ting ting belaino kabang mangai tangai positive manjangnai barot ha kotoro tei Tripura haste o tei belai kabang khena manjangnai kho Tripuri khorang simin asuna kobongmung kobongnai sini Tripura haste ni sini kungthai bara sini Tripuri do phani lukurokno sung je thani thangphano ayang yang kisa sung balai khan naisomui tongna nangnai bo nungkha Tripuri khorangni update 10 May 2020 ni haino hai asunung situng khaponi Tripuri takhokte bukhro jotorono chibaya phore hambai jotorono